Musidɓe heɗitiiɓe men senngo ɗe kumpite, men lanndike on si tawi woni hiɗon e jamma. Onon fof e ɓeynguureeji mon, yo Allah taw ɗum. E nde tenere ɗo ñande 12 lewru avril, on accay hakke men humpiton ko fewndi ko e nder ndi leydi men. Kono ko adii kon taw, men ñogganay en ɗe toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗe kumpite men mi antinay on wondema e talaata ñande 13 lewru avril, ƴeesooɓe leydi Gine holli haray ko ñalaande aranere e lewru suumayee. E fayma e senngo ɗe kumpite men mi anndinay on hannde e ngal ñallal ɗo e nde tenere e nokkuure Madina, e ko njulaajo woni e ko ɓe hirsi toon, ɗum woni sabu e faatagol mum. E fayma e senngo ɗe kumpite men en yahay e nokkuure e Sigiri, kañum kadi mi anndinay on ko suka woni ko wari ɓeyngu mum, ado kanko kadi o wartaade. E toɓɓe goo kañum kadi waaway tawtoyde ɗe ɗo ko wayte wontudude e senngo ɗe kumpite men fay mi wi on ko saɗi mum. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗon wo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Humpital. E fay men inni on ko saɗi mon ko tuuli ko accitoto sayji mon ɗin fii e wontutugol e amen humpitoɗon ko fewndi kon ka leydi mon. Ko adii kon taw mi antinay on wondema hannde e kañum kadi e nde tenere ɗo, murtarduuji heewɗi woni e ko ñalli waɗude e nder ɗe duɗe. E wano no e kañum e ngal duɗal e nokkuure e Kindiya ka tawata no eltude wano jannginooɓe e ɓen waɗuno e murtardu e maɓɓe ndu e fii ma hollugo mettu ɓernde maɓɓe sabu e kañum njoddiiji ko ɓe haani heɓude. E si tawii wonii lewru maayi, e ko tawata ɗum ɗon nenninoke ɓe holli jooni ɓawto lebbi 6. Haray sabu nden tikkere ko ɓe wondi anngal henndaade maɓɓe e kañum ɗi e njoddiiji walla coggu ko ɓe e wallitorto wano coggu saabunde maa ɗum ko ɓe yoɓata paase maɓɓe kene fii yahugo ka lekkol maɓɓe. Haray ɗum woni sabu e hollugo mettu ɓernde maɓɓe waɗa e murtardu e nokkuure e Kindiya. Haray no e tippude e kañum yeesooɓe ɓen ɓe jeejuno e kañum ɓe lekkolɓe ɓe toriiɓe e jebbilago wondema kañum hooreejo on e ka senngo jannde fay ɓe ƴetti pehe fii wallitagol ɓe no ɓe hendoro e kañum ndi njoddi maɓɓe ko ɓuri e yaawude. Haray non ko goonga e ɓooyi jooni e tawgol e lebbi 6 ko ɓuri e ɗuuɗude ko hiɓe muññi, hara hiɓe tori ɓe fahi e fadago haa e kañum ɗum ɗon waawe fuɗɗeede e yoɓeede. Mi anndinay on wondema wonaa e nokkuure Kindiya tun ɗum murtadu wonno e ko waɗi Labe kadi e nokkuure kañum kadi ka université ton e ndu murtadu kañum kadi waawno waɗude. Haray non wonaa ɗon woni ko fuɗɗori. Kankan ko kamɓe woni ko adii hollugo mettu ɓernde maɓɓe, sabu njoddi ko ɓe haani henndaade kon ɓe alaa e henndagol. Humpital. Fahima e senngo e kañum kadi e ɗe kumpite men sengi wii ɗon e yahay e ka suudu e ñaawirdu. O mi anndi non wondema wano ka suudu ñaawirdu e nokkuure e Dixinn, Mamadi Onivogui woni e ko fawa e kaso ngo hitaande e alamaani miliyonji e 30. E kañum non, e kanko Mamadi Onivogui, e ko tawoowo ko lunndiiɗo laamu walla ko wi'uɗo yiɗaa nun fii o projet troisième mandat. O ko kanko woni hoore nde mojobere wi'eteende Elazuluga, maa ɗum kadi hino noddire, e kañum kadi e men tawaaka e mum. Haray ko non woni e ko kañum kadi nde yewtere holliri. Haray tippude non wano e kañum nanngeede o, Mamadi waɗanooma juuɗe gilannde ma lewru e novembre, e tawata gilannde ma o nannga, hari kañum ndu suudu ñaawirdu huunde wi'aali. Haray ko e nder ɗum woni hannde ko kañum ñaawoore makko nde waawaa waɗeede ka suudu ñaawirdu e nokkuure Dixinn, ɓen, e ɓe taññiri nde ñaawoore yo waɗu kaso ngo hitaande e alamaani e miliyonji e 30. Haray non e wi'a kañum Mamadi o wo haa hannde e ɓayti ko jokkira wo himo hoyni kañum lanɗo leydi ndi, e kadi himo noddi yimɓe yo ɓe waɗu murtarduuji. Holli non e ɗi konnguɗi makko, o hoynaali goɗɗo haa hannde, o nelaali kadi goɗɗo yo waɗu murtarduuji. Haray kañum awokaajo makko on, Maître Salif Beyavogui, holli lannditoto ndu suudu ñaawirdu fuɗɗitagol nde ñaawoore e Mamadi. Fay may sengo kañum nde kumpiite men, fay wonen ka suudu ñaawirdu ɗon mi yantino wondema haray kañum wano Seck Afan woni e kañum kadi ko waɗa e kaso. O non hiɗon anndi ko ɓuraaɗo e noddireede e kañum kadi Seck Ahmed Fofana, ko ɗon woni innde makko nden tigi tigi, kono ko ɓura anndeede kon ko Seck Afan. Haray non ko woni kañum kadi hannde ka suudu ñaawirdu e Mafanko woni e ko taññiri e waɗugol mo e kaso e sabu bonnereeji ɗi o waɗay. Haray non o hawreeji walla e ñaawoore no fewndi non hakkunde makko e Mohamed Mara, ko tawata haray ko Mohamed Mara woni ko fooli e nder e kañum nde ñaawoore. Haray ñaawoore nden ɓe innuno wondema kañum Afan o hino wi'i no kambani e kañum Mohamed Mara no wi'i waray mo, hino hoyna mo kañum kadi watta e hoore ɗon. Haray ko ɗum woni ko suudu ñaawirdu nde sengo yurnitaare maɓɓe wo ɓe tawi e kañum o hino wondi e bonnere, e hoore bonnere makko nde, haray o waɗay kaso e ngo duuɓi 5, e kono hara ko kaso wonungo e yaasi. E hoore ɗum o yoɓay alamaani miliyonji 40 e mbuuɗi e Lagine. E hoore ɗum o yoɓita e kañum kadi e wano ɓe hikkorɓe e sengo laamu ngu e wano miliyon e 100 e mbuuɗi e Lagine. Kumpital. Fahin ka suudu ñaawirdu mi anndi non ko suka e doginoowo e taxi moto woni e ko waɗa e kaso, Mamadou Saydou Bari, e suka marɗo duuɓi 24, himo jokkira wondema waɗugol surcharge walla ƴettugol yimɓe ɓuri ko haana ƴetteede e moto. Haray non ɓen ɓe o nannga fii mun ko miññiraaɓe makko woni ko o nannga. Haray sengo ko sifaa ko Mamadou Saydou holli wondema wo ko non woniri ɓe nanngu mo e rond-point Bambeto. Wo nden ñande ɓay ɓe nanngi mo, ko ɗon kisan ɓe noddi télévision Évasion on fii yo aru e ƴetta mo e mbodo holla wondema himo waɗi bonnere moolanaande. Haray ka ɓe ƴettunoo mbodo makko ɗon, ɓe ƴetti mo kisan ɓe naɓi mo e ka kaso. Hari non wo ko lekkol ɓe miññiraaɓe makko ɓen tato watti e makko woni ɓe nayo, ko kamɓe wonno ko motooru hari himo naɓude ɓe e ka lekkol. E ɓayti wo hari ɓe darike haa fii e heɓugol wano oto no ɓe yaara ka lekkol, wo ko fii wallitagol ɓe no ɓe yaara non ka lekkol heña, ko ɗum waɗi haa si tawi ɓe nanngi mo. Haray ɓe waɗi mo kaso, ɓe taññiri ñaawoore nde honɗum, wo o waɗay kaso e wonungo yaasi ngo lebbi e 6. Haray ko ɗum woni ko ñaawoore nden e taññira. Kumpital. E sen iwii ɗon, mi yantina on wondema hannde e kañum kadi wano e nokkuure e Madiina ɗo, ko ɗon woni ko njulaaɓe woni ko woɓɓe nanngi e hirsi e nokkuure nden ton. Haray non nanngugol ɓe hirsa ɓe e ɓe e kañum kadi njulaaɓe ɗo, haray ɗum waɗuno ñalorma teɗɗan, ko non woni e ko men humpitori. Haray ko e nde tenero ɗo woni e ko ɗum waɗi. Elhadj Boubacar, ko non woni ko ɓe maakete, ɓe ko ɓe Labe e nokkuure ka wi'ete Afiya. Haray ɓe jokkuɓe ɓay ka Niger wal to woni e ko ɓe njulorto, ko paɗe woni ko ɓe addata Gine ɗo. Haray non ko ka Niger wal to woni ko ɓe nanngi ɓe, ɓe hirsi ɓe e ñalorma ɗon. Kono yimɓe waawaali humpitaade fii mun law haa kañum waɗuɓe ɓen fitina on e wi'a maɓɓe, ko yeru humputuɓe men ɓen, wo ɓe waawuno dogude ɓen waɗuɓe on fitina. Haray furee maɓɓe on tawo hino waali wano ka labutaani e Donka. Kono men ɓeyday tefugol fii humpitagol ko honno ɗum feƴƴiri e nokkuure e Madiina. Anngal hiweede jamaa on, ɗum ko ko ñande woo ñande ko ko wona wooleede e fii mun. Kumpital. Fay may sengo e kañum kadi ɗe kumpiite men, men antina on wondema haray e ɗo tawo kañum lewru suumayee ndu e wi'a yeesooɓe leydi e Gine ndin, haray ɗum fuɗɗoto e talaata ñande 13 lewru avril. Haray non kañum kadi e wi'a hooreeɓe ɓe sengo e diina e lislaam on, e ɗum ko Ali Jamal Bangura, ko kamɓe woni e ko feññinani jamaa on fii nde ñalaande e fuɗɗeteende e hoorugol e lewru e suumayee ndun. Haray ɓe waɗanno jamaa on fow du'a fii no kañum ndu lewru suumayee ɗo fuɗɗoro e jam e sengo kañum ɗi nokkeeli e leydi e Lagine. Kumpital. E fayi may sengo e kañum kadi ɗe kumpiite men mi yantina on wondema wano e nokkuure e Labe, aray ton kañum kadi ko goɗɗo e woni e ko wari e goreejo e makko. Haray ɗum ko fii talifon wujjaaɗo woni sabu haa waru hoore yalti e nder mum. Haray ɓe holli wondema ko e nder oo jemma e kañum kadi alati no weetude tenen on fitina woni e ko waɗi e nokkuure Labe. Haray ko goɗɗo woni ko tufi e goreejo makko weldiiɗo e makko. Haray non sengo ko men humpiti kon kañum seeditiiɓe ɓen ɗon. Haray ko nde nokkuure e wiyeteende e ka district e Suriire, e ko jeyaa wano Garambe, ɗum no jeyaa Labe, o fitina e waawi e waɗude. Haray non e wiya wano Amadou Jogo Diallo, ko kamɓe woni chef de secteur on Suriire ɗon, wo ko Mamadou Bachir e Diallo wi'uno wondema haray téléphone mum no wujja. Jooni non o lanndi o goreejo makko, a Mamadou e Sarifu e Diallo, haray o téléphone an mi yi'aali mo, ko honno ɗum ɗo woniri? A anndaa fii mum? Wo on tuma Mamadou Sarifu Diallo ƴetti kisan laɓi, cukki mo ka reedu, yaltidi e tetekki ɗi. Haray ka o tawnoo non tetekki ɗi yalti, o liɓi ɗon laɓi kin, kanko kadi o dogi. Haray ɓe ƴettuno mo, ɓe inni hiɓe naɓude ka labutaani, kono ɗo yo ɓe hewtoy ka labutaani, hari oo ɗoo laatike fure. Ko non holliri Amadou Jogo Diallo, kanko wonɗo chef de secteur on e Suriire. Haray fahimma mi e anndinay o Mamadou e Chérif Diallo, ka dogunoo ɗon suuɗi, o ɗaɓɓaama taho on, ɓe holli wondema wo ɓe yi'aali mo wo, kono pehe ɗen fof woni ko ƴetta fii waawugol waɗugol juuɗe e makko. Haray kañum o waraaɗo ɗo, ko iwdi makko ndin tigi ko Kubiya, Mamadou Bachir e Diallo, hari ko remoowo, e kadi himo jombi, himo acci ɓiɓɓe ɗiɗo e ɓaawo. E ko e nde tenere ɗo woni ko surra e nokkuure e Garambe. Kumpital. Wonen e nder lowre wootere ɗon kadi, ɓe ngantina on wondema haray wano e nokkuure e Sigiri, ko goɗɗo woni e ko wari e ɓeyngu mum, o ado kanko kadi o wartaade. Haray kanko kadi ko ka nde yontere ɗo lannaynoo ɗon woni e ko ɗum ɗon waɗi. Haray ko nde nokkuure wiyetee Kintiña, e ko jeyaa e nder e Sigiri, ko o fitina waawi e waɗude. Ɗum ko e nder o jemma asewe no weetude alati, e on fitina ɗon waawi waɗude. Haray non e wi'a e kañum e seeditiiɓe ɓen kadi ɗon, wo ko honno anndori fii on waru hoore, wo ɓe nanii nden ñande jemma on ɓe sonka, kono ɓe anndaali huunde ko honɗum woni ko feƴƴi hakkundeeji maɓɓe. Ko ɓaa weeti bimbi goreejo makko no arunoo ka maɓɓe ɗon fii e hiwrondirgol e on ɗimmoojo makko, haaju makko hari no e on, wo ari ɗon o tawi baafal maɓɓe ngal hino sokii. E hoore kadi ko ngal sokii ko, wo tawi goɗɗum no luuɓa ɓe ɗon, waya si ƴiiƴam fendike ko luuɓata ko, wo tawi ɗum no ukkoo ɗon moƴƴa. Wo ɓe ni e, wo haray ɗo no ukkoo dey hannde, on yi'aali ɓee ɗoo gila weeti? Ɓe ni a, ɓe jemma ɓe waalu sonkude ɗoo, kono men yi'aali hay gooto e maɓɓe. Wo ɓe haldi le jooni yo ɓe bonnu baafal ngal. Ɓe bonni baafal ngal, ɓe tawi Banjan wonde no suka marɗo duuɓi 24 e sonna makko Madeleine Tolno, sonnaajo marɗo duuɓi 20, ɓe fow no laatii fure hiɓe nder ton. Haray oya jiwo on ɓe taw hino waali ko leydi, ƴiiƴan no yalta ka kine makko, suka on no waɗi ɓoggol ka daande mum no humiti ka pilafonji ɗin wontirta ɗon. Haray ko ɗon woni ko fureeji maɓɓe ɗin kamɓe ɗiɗo woni e ko tawa. Ko honɗum woni ko waddi ɓe, ɗum ɗon waawaaka anndeede tawgol kamɓe ɗiɗo kala ɓe laatike e fure. Ɗo yen jokkitaade tawde kumpite men, mi yaafino e mon fota. Hiɗon anndi ɗee balɗe ɗo fatundeeji e heewuɗe woni e ko waɗi e nokkuure e Maamu. Haray taw hiɗon anndi wano ɓee maaketeeɓe e Moodi e Sori e Kamara e ɓuraaɓe anndireede e ndee innde e Monsieur Gouze. E watti ɗon kañum kadi e sonnaajo e yimoowo e nokkuure Maamu ɗon wi'eteeɗo Louise e Balde. E watti ɗon Alhaji Gudus e hoore fello, watti ɗon kañum kadi e suka e mo Loppe inneteeɗo Ibrahima Bari, suka anndaaɗo jeyaaɗo e nokkuure e Loppe. Hara e batte kañum feƴƴingol ɓee ɗoo, wano Moodi e Sori Kamara wi'eteeɓe Monsieur Gouze, ko hankin ka alansara on salminaa ɗon woni ko ɓe surraa e nokkuure Maamu. Haray e innde e mon onon heɗitotooɓe Umu Baay Sengo kañum nde kumpite men, haa hewta e kumpital ngal fuu, haa hewta e ɓeynguureeji ɗin fuu, men yarli. lorlini e kañum ɓee faatoraaɓe. Men torike Alla yo Alla hinno yaafo kañum feƴƴinɓe ɓen, yaafo en enen ɓee luttuɓe ɗoo si waawa en ƴettutude. Haray e kañum Monsieur Gouze woni e ko hooti ka suudu maɓɓe sakkitoru wondude e Louise Balde haa hewta Ibrahima e Bari. E fahimma e senngo e kañum kadi ɗee kumpitte men jokkitoɗen non jooɗi, mi yantina on wondema haray e kañum e nokkuure e Maamun ɗon tigi, haray ka wi'etee Seeleya ɗon woni ko kenil iwri ka iwri ari ñorti e kañum ɗii cuuɗi e yimɓe ɓen e nokkuure nden ɗon. Woni sabu kadi e liɓugol e kañum hay cuuɗi goo. Haray wano leɗɗe buy rimuɗe kañum kadi waawuno e yanugol ɗon. Haray e nden nokkuure ɗon Seeleya, ko jeyaa e nder Maamun hannde yimɓe buy, haray hino mari e satteendiiji sabu hiɓe waalori ni e yaasi. Haray non Seeleya koko jeyaa e nokkuure Wure Kaba, Wure Kaba koko jeyaa e nder e saare e Maamun nde. Haray non jamaa on ɗon hannde no mari annde fota non, ko ɗum waɗi si ɓe torii jamaa on ballal e tentini wano e nder ndu lewru e suumayee ɗoo, tawata ɓe alaa ka ɓe waaloo, naa fii innugol ko bee ɓe heɓa e ko ɓe ñaama. Haray piiji maɓɓe fow woni e ko lancitori ni. Kumpital. Fahima e senngo e ɗee kumpiite men, haray wano e kañum e yimɓe Alpha e Condé ɓen, walla tawooɓe no heɓunoo mettu ɓernde mum e sabannde ma e kañum fodaariiji ɗi lanɗo leydi ndi waɗunoo ndi, haray woni e ko feññini e ngal ɗoo kadi mettu ɓernde maɓɓe nde. Haray ɓe holli wo hiɓe saatini waɗugol murtaduuji si tawii wonii lewru e suumayee ndu lanni. Haray si lewru suumayee ndu lanni, wo ɓe fuɗɗoto waɗugol ɗi murtaduuji e sabannde ma wo gila nde ma ɓe waɗi hito e fuɗɗoode lewru ɗiɗaɓuru walla minna lewru février ndun ɗoo, hollugol mettu ɓernde maɓɓe nde wo haa jooni lanɗo leydi ndin huunde wowlaali fii ɗun. Wo kono ɓaawo ɓe wowlaali ɗun gila lewru février haa ɗoo woni jooni lewru suumayee ndun hewti, wo jooni haray ɓe habbiti haa lewru suumayee ndun maaya. Wo si ndu maayi, murtardu maɓɓe aranun ɗun, ko honto woni ko ɓe waɗata? Ɓe waɗay ɗun Haute Guinée e Guinée forestière. Wo ɓe wakkiloto nden ñande ngal ñallal ɗon, ɗun ɗon fow yiitida. Ɓe waɗa murtardu maɓɓe ndun. Wo si ɗun feƴƴi, lanɗo leydi ndin huunde jaabaaki ɓe, wo on tuma kadi wo ɓe fokkintinay ɗimmun ɗun, on tuma ko wano Moyenne Guinée e Basse Guinée ɗon kadi wo hiɓe anndi no woodi yimɓe jeyaaɓe e RPG ɗe tawata no mari mettu ɓernde mum sabannde ma fodaari ko lanɗo leydi ndin fodunoo ɓe kon waɗaali. Haray ko non woni ko holliri e kañum wonuɗo hoore e nde mojobere nden fewndo o saa'i ɗoo, kamɓe yimɓe tawooɓe hino heɓi mettu ɓernde walla ɓiɓɓe heɓuɓe e mettu ɓernde tawooɓe hari ko kamɓe ɓuri daranaade wano o parti haa o heɓi laamu, ɓe heɓitaali nafoore e mum. Haray kañum Monsieur Doumbouya holli wondema si lewru suumayee ndun maayi, ɗi murtarduuji ɓe fuɗɗotiɗi e nder leydi e Lagine. Kumpital. E fahimma e senngo e kañum kadi ɗe kumpiite men mi yantina on wondema e wano e nokkuure Kindiya woodi e jongalleejo kadi feƴƴinɗo e batte taƴo e leggal. Hari non on taƴugol ngal leggal ko woɓɓe woni ko neli mo yo soppitan ɓe ɗon cate e leggal mangohi ka maɓɓe ɗon. Haray no e nder ko soppayno ɗun ko jaafiilji kuuran no taƴiti e leggal ngal, kanko non o anndaali. Ko ɓaa o soppi kuuranji ɗin nangi mo dow ton. E wi'a wano seeditiiɗo on, wo kañum o ko Abdoulaye Diallo, ko non woni ko wi'etee, e ɓayti himo woowuno gollango yimɓe ɗon fow golleeji ɗin fow, mo kala golle ko jonnuɗaa mo o gollay heɓa no o wuurira. Haray ko e nder ɗun woni ko noddaa ɗon fii taƴugol ngal leggal. Kono goɗɗo goo nanono hito makko nde wootere ko sonkata, nde wootere wo kono ko ɓe yalti. Ɓe nani si kay nde hito makko laabi ɗiɗi, kono ka o deƴƴunoo ɗon hannde kadi o waɗitaali hito. Wo ko ɗon o woni ko yaata wano miniti 5 haa minitaaji 7, ka ɗun ɗon timmata, o futtani hoore makko ka leydi, hari wonkii kin iwi e ɓanndu ndu. Haray no kañum EDG noddano ɓen ari, tawi kañum kadi oo ɗoo o laatike furi. Haray on tuma ɓe waɗi juuɗe kañum nelunooɗo mo on taƴugol ngal leggal. O non o accuno ɓeyngu ɓaawo e ɓiɓɓe njowo. Fayma? Kumpital. E sen iwii ɗon, men antina on wondema haray cuuɗi ñaawirɗi ɗin hino jokki e waɗugol e golleeji e maɓɓe. Haray wano Macenta hino woodi e kañum kadi polisiiji jokkiranooɗo e bonnere mum. Haray non ko sabu honɗum e saa'i o nannguno debbo e feetuɗo ton, o wi'a maɓɓe wo hari on no nannga no inna debbo on ko yeeyoowo ɓiɓɓe walla ko nanngoowo ɓiɓɓe e yimɓe. Haray non ko o nanngi on debbo ɗon, o waɗi njanɗe ɗen, o soki e sonnaajo on. Kono ɓaa moodi makko humpitike, moodi makko arno toranii mo e faabo, inni wo o wonaa mo sikkoton on, o wonaa bonɗo. Ko goonga, o heewaa hakkil, kono non haray wonaa waɗoowo sifa ɗin bonnereeji. Haray non kanko polisiijo on o wi'uno o newnaali ɗum walla o nanaali kon ko moodi makko haali. Wo nden ñande wo o wi'i moodi makko yo yoɓu 200 000 fii yo accutu mo. Wo kono ɓay hari o maraa 200 000, o waali takko sonnaajo makko on ɗon haa weeti. Wo ɓaa weeti, o immii non jooni o inni wo yo yahu o ɗaɓɓoya goɗɗum ko sonnaajo on ñaama. Haray non ɗoo yo artude, o ari o tawi o sonnaajo no waali, o hirsanooma. Wo e o lanndii mo, o inni wo o mo mi acci ɗoo jooni, wo mi ari mi tawi o hirsaama. Ko hombo hirsi mo? Wo kanko de o anndaa, wo ko debbo on wartanii hoore mum. On tuma moodi makko kañum kadi yehi yiidi e laamu ngun, waɗi wullitande mum nden e hoore e kañum o polisiijo. Haray non polisiijo on ñaawaama hannde, ñaawoore nden taññiraama wondema o waɗay kaso ngo duuɓi 15, e kadi ɓe yoɓinay mo alamaani e miliyon e 100. Fow e mum en ɓeyday e tefugol e kala ko fewndii e nokkuure nde, men waaway artude e mon fii yo waawu humpitaade kon ɗum fewndii e nokkuure Macenta. Kumpital. Fayma e senngo ɗe kumpite men, sen iwii ɗon en aray nokkuure e kañum kadi e Bellevue ɗo. Mi anndi non hannde ko parc oto woni ko yiite immori ka immori wo ari e sunni e kañum on parc ɗon. Haray non kañum on parc ɗon wonuno sabu e kañum nge yiite ka immii ɗon. Otooje e heewuɗe e waawuno e sumude e nokkuure nde. Haray ko nde mojobere wi'eteende ADF, anndiraaɓe addugol otooje ka leydi e Gine, woni e ko parc mum e sumi. Haray non kono e huunde ɓe yi'aali e sabaabuye on sumugol e kañum kadi on parc ɗon. Haray ɗum woni sabu e ŋalɗingol ɓe ko tawata ɗum maapini ɓe foto sabande ma hari yiite woowaa immaade e nokkuure maɓɓe nde. Haray non ɓe holli wo e telen ko ɓe kalkili kon no yaha taw wano telen 200 millions e mbuuɗi Lagine ko waawi ɓe e sumande ɗon hannde e hoore e kañum kadi minittaaji seeɗa ni hari ɗum ɗon fow woni e kembu. Kono le wo ko barki Alla e wakkilaare jamaa on waɗi si nambaraaji ɗin waawaali ɓeydude e tiiɗugol. Hannde on, men darowa ɗo e senngo ɗe kumpiite men, men artana en e ɗe toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗe kumpiite men, mi antini on ɗo wondema haray e yeesooɓe leydi Lagine holli wondema fuɗɗagol lewru suumayee ndun no habba e talaata, ñande 13 lewru avril. Senngo ɗe kumpiite men humpitike ɗo woodi alajiiɓe hannde e njulaaɓe e nokkuure Madiina hirsaaɓe e ñalorma teɗɗan. Woodi hannde e jonngalleejo e nokkuure Labe mo tawata goreejo mum waawi sahimbinde. E toɓɓe goo kañum kadi waawno tawtude ɗee ɗoo ko waawɗen wontudude e senngo ɗee kumpiite men. Min weltanike on fota équipe technique on, o Mouctar Bourwal Ba, Amadou Diallo, Oumou Julde Ba, humpiti on ko fewndi ko e nder ndi leydi men. Min on si muuyoowo muuyi, inchallahu janngo kadi en wontiday. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubaay hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗo wo hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubaay. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubaay, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.